Televidente, felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer masha masha grandi pa nos ta atrobe compañando bosnan y pa ricibi boso presencia a traves di pantaya di television den nos estudio pa comparti un entrevista manera semper sumamente interesante. E biaha aki nos ta bay combersa cu un persona masha conoci den nos comunidad y dedica na e arena politico ya pa algun tempo despues di a baha cu e posicion cu e tabata prome cu el a eherce pa hopi tempo. Mi ta papiando di señor Rigo Thodé, Rigoletto Thodé. Señor Thodé feliz anochi, danki pa e bishita. Un feliz anochi pa bo señor Herman. Ta un placer y honor di ta seca bo atrobe. Tur bia cu di dos bia mi ta kere ma bin seca bo. Sí, sí. Anto semper mi ta corda mi ruman defunto tambe cu na varios ocasion tabata ta seca bo. Diferente biaha. Y bo sa e ta un e ta un honor pa mi por a sigui representele den parlamento anto pa nos por combersa Dushi asina ki awenochi riba tur e topiconan cu nos tin planeá. Great, great, great. En berdad mi tin cu bisa cu cu nos amigo Amerigo Thodé tabata un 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 bishitante frecuente di nos programa, pasobra si ta tin un persona cu por a papia cu propiedad di tur loke tabata sucede den Parlamento tabata Amerigo. E tabata semper Al dia ku tur kos ku bo tabata puntr'el e semper tabata na altura di kiko ta tumando lugá, kiko no, dikon. Anto nos a despedí di dje di un forma kisas ku gratitut, si esei ta e palabra ku mi por usa awor aki, pa tur bia ku el a bin serka nos ku un resumen di diferente programa. Anto un dje kosnan di mas difísil tabata pa selektá Kua parti di kua programa? Pasobra tur tabata interesante. Anto pa selektá di tur e programanan ku nos ta tin, e tabata e tabata difísil. Pasobra tur kos tabata tabata na su lugá pa inkluí den e programa. Señor Todé, seis luna señor Todé tin den Parlamento. E despues di un karera largu, ami tin ku bisa ku ku semper e e e e famia Todé ta bin den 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 Picture den e sentido cu ta un famia cu un experiencia den cuerpo policial, by the way pabien pa un aniversario mas di nos cuerpo policial, un edad hopi respeta y y sigur un un organisacion pa cual señor Todé a traha masha hopi tempo, anto un cos ora cu mi ta menciona esaki ta pasobra cada bia cu nos ta conversa riba aspectonan policial etcetera hopi hende ta bisa temponan di Rigo Temponan di Rigo, no, ke men señor Todé a laga un, un stempel den cuerpo policial. Bo sa si, m'a traha 42 aña como polis, m'a drenta como aspirant y dia m'a ba na 2014 m'a ba como alto inspector. Nos tabata ta cuater ruman hunto den cuerpo, hunto cu mi tata defunto. Ku tambe ta polis. Anto nos tin tres generashon pasobra mi ruman hòmber Risi Chip su yu hòmber a bira polis. Dus ora nos tin tres generashon di polis. I mi ta kere huntu e tres generashonnan ei nos a traha mas ku doshen aña huntu komo den kuerpo polisial. Anto esei tabata ta un eksperensia hopi hopi dushi. I pa kolmo, ayera mi ta rekordá, ayera ta dia di polis, mi ta rekordá 53 aña pasá ku mi a drenta kuerpo. Kende mi a drenta kuerpo 53 aña pasá. 53 aña pasá. Sí. Awor aki mi tin diesun aña ku mi a baha. Tempu ta pasa lihé, no? Sí, tempu ta pasa. Esei mi ta bisando hopi dje polisnan hobennan ku mi topa, un bes ta oro. Ora bo no kere, ora yega. Sí. E bida den cuerpo policial, cierto, di diferente na e bida di un ciudadano, un civil comun y coriente, ki diferencia? No, en ta diferencia, pasobra bo ta un parti dje comunidad. Solamente bo tin un trabou, e trabou di bo cu bo tin ta carga hopi responsabilidad. Anto bon por hasi lokual ku bo ke manera un hende ku no ta polis pasobra bo ta bo ta ei pa sirbi lei, anto abo mes no por ta hasi nada kontra di lei. Korekto, korekto. No solamente kontra di lei pero kosnan ku te hasta den aspekto moral, den aspekto disiplina tin kona ku bo. Desmoral. Bo no por ta kana koba mama, hasi kiko, hasi ònbeskòp, pasobra nan ta bisa, hey, ta un polis bo ta, bo mester ta un ehèmpel. Anto esei ta e kos ku tin. Wak, ami, ora mi ta papia den mi amigunan, nan ta puntra bo sierto kosnan di polis, mi ta konta. Mi no ta den publikamente mi no ta e bisa, hòmber tempu mi ten, no. Mi tempu a pasa. Esunnan ku te awor aki tin ku hasi nan trabou. Korekto. Kosnan a kambia, reglanan a kambia, e mando polisial a kambia. Wak, tin hopi kos ku ta sosodendo den kuerpo ku ami no ta di akuerdo kuné. Mi ta kere e mester bai otro. Pero ken mi ta pa mi bisa ku e mester bai otro? Nan tin nan sistema nobo, nan sistema ku nan a a a a a a diseñá kon nan tin ku bai traha awendia. Anto mi ta respetá esei. Sí, sí. I tin otro kos, sierto, den tambe ku e e e mundo en general a kambia. Mundo a kambia, Anto, korekto. e e e e siudadania su komportashon tambe a kambia. Anto, manera ántes ku nos tabata tra riba kaya, un ta tin e telefòn, bo ta filma tur kos, graba tur kos. Awor aki ta otro. Dus awor aki un polis mester ta muchu mas tende kidou pa e no hasi ko sin mira ku nan ta grab'el. Òf ora bo ta aktua riba kaya tin kamera tur kaminda. Anto ora kosnan pasa ta usa kamera pa wak len wak ku ta bèrdat bo ta papia. Anto si bo no ta papiando e bèrdat ku kamera òf ken ku ta mustra ku ta otro komo polis bo ta haña bo den problema. Anto un mensahe mi tin pa e polisnan tur Traha ku rèspèt, traha konforme regla. Si bo traha konforme di regla i lei, nada, nada no por pasa bo. Si bo usa bo armanan, bo armanan ku bo tin pa ehersé lei konforme regla i lei, Nada, nada no por pasa bo. Laga mi interrumpí bo, señor Todé, pa kombiná dos aspekto. Señor Todé ta den Parlamento i bo a kaba di menshoná un kos sumamente importante, lei. Tin lei no solamente ku ta regardá e funshonamentu di un di un funshonario polisial, pero leinan en general ku kisas no ta kuadra ku e tempunan moderno. Awendia, pa e funshon polisial, por ehèmpel, E leinan ta adaptá na e tempunan moderno? Wak, tin un lei polisial, tin hopi leinan ku ta mará riba lokual ku nan tei kaba. Nos tin un problema na Kòrsou, anto mi ta kòrda den basta entrevista mi a tres'é dilanti. Nos no tin un grupo di, manera nos ta yama nan wetgevingsjuristennan, huristanan di lei, ku nan mester Bo mester tin un un grupo ku ta traha permanente, sea den gobièrnu, pa gobièrnu òf pa parlamento òf pa ken ke sea, anto nan mester keda revisá nos leinan. Otro paisnan mas moderno ta hasi el'e. Awor ya, e ta kosta sèn pasobra bo tin ku paga hendenan ki bon salario pa nan hasi e trabou pa bo. Anto nan mester keda revisá bo leinan pa bo, pasobra awor ki ta ferwagt ku, ey, Rigo bo a drenta den parlamento, drecha tal lei. E no ta bai fásil. Pasobra pa bo kambia un lei, drecha un lei, bo mester tin un wetgevingsjurist ku sa dje kosnan aki, ku tin ku yuda bo den e kosnan pa bo hasié. Bo komprende? Anto. Esei ta e kos mas lamentabel ku tin, pasobra nos tin leinan datá fei diesnuebe binti piku, trinta i piku, kuarenta i piku, sinkuenta i piku, anto nunka nos no ta tin e identidat di un grupo di wetgeving jurist ku ta keda adaptá tur bo leinan, anto ora nan adaptá nan bini parlamento nos ta chèk wak. Pasa nan pa nan keda bai dilanti. Bo comprende? Awor bo ta verwagt di e hende ku pueblo a skohe, ku mayoria be no ta un wetgevingsjurist, pa nan hasi tur kos. Awor un ta tur kos bo por hasi den e kuater añanan ku bo tin. Bo ta buska modo di drecha esunnan ku ta mas importante pa ku bo komunidat. Pero esunnan chikitu ta keda pará. Anto ora un kos pasa riba esun chikitu, ah, ban atendé kuné. Anto esei ta ta e, esei ta e kos ku mi ta kere ku nos mester ban traha duru p'e. Un identidat den gobièrnu ku ta keda revisá nos leinan. Un kos importante. Pasobra esei ta un tópiko inkluso ku nos amigu Amerigo di felis memoria m'a yega di kombersá riba e tópiko ei diferente bia, pasobra e ta un problema ku ta afektando nos pais for di basta tempu pasá. Ke men a medida ku tempu sigui kore e leinan ta keda mas i mas i mas antiguo, mas i mas i mas kisa no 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 di akuerdo ku loke nos ta bibando awendia. Awo. Promé ku nos pasa pa e punto ei ku ta kasualmente e solushon, e posibel solushon pa e e e grupo di huristanan i konstitushonalista ku nos mester. Un bes aki nos a bai papia riba esei, pero pa no sera e kapítulo di polis ke men si un polis awendia tin ku adaptá su aktuashon komo polis basá riba e leinan pero riba kosnan ku kisa Awendia nos ta mira e otro con con e ta e e e unda unda tin cu pone balansa? E tin cu keda usa e ley cu ta na vigor. Ok. No wak nada otro wak nada moderno otro. Kico ta cual ley ta conta den mi pais? Ok. Esey mi tin cu usa. Ok, ok. Anto si bo usa esey, yende pa si bo net net nada. Correcto. Anto a base di e bo usa esei ku un kaso tokante e uso di e lei ei bin korte, anto ora e korte tin ku bai bisa, ey, nos mester ban buska modo di kambia e lei aki. Pero e polis a aktua korekto. Korekto, ok. No ta komprende? Wak, den den polis tin ora un klòp ta kai dimas. Por ta basá ku man dal un hende un wanta. Un no por. Pero e por a sosodé den kiko ta. Bon por sa kiko por a pasa pasobra hopi bia nos ta wak ora el a dal. Nos ta wak promé ke el a dal. Kiko ta e kousa ke el a dal. Anto hopi bia komo polis ku bo a hasi esei yega skibi i bisa ma dal e wanta. Anto motivá dikon bo a Dikon hasié. bo dal e wanta. Un biaha ma ma ami mes a bisa Si mi tabata den situacion di e polis mi lo haci mesun cos. Pasobra mi a mira den carnaval mi tabata para ariba riba un riba un stelashi ahí y mi a mira con un polis a duna un mucha homber un wanta pisa. Pero e loke e mucha tabata bon, no mucha, nos ta un hende binti pico mayor di edad sigur, pero yong, pero e e e mane tur loke el a bisa e polis a mi ta kere cu niun ser humano ta wanta tanto cos. Scupi e polis, ke men como ser humano bo ta, mi ta comprende cu polis mester paso e topico ayi bin den discusion den momento, si pero no por dale mucha si, e ta berdad, pero mi ta kere cu tur tur ser humano tin un limite, anto ta yega un momento eynan mi ta yega por ehempel na e cosnan cu antes kisas un polis no tabata subi caya cu e preocupacion cu asina e ta para un auto e por haña un bala. Semper e posibilidad tabata ta ei, sigur cu si, pero no cu e frecuencia cu ta sucede awendia. Cu cada bia bo ta mira den noticia, polis a bay controla, haña arma di candela den un auto, polis arma di candela tur dia. Pero bo sa ki ta cos, bo polisnan tin e ekipo cu nan por traha cune pa ta mas safe pa nan, pero hopi bia nan no ta us'e. Bo tin e. Kon nan ta yam'el e alto palante den e outo. Bo para un outo, bisende nan baha, para na banda. No kana yega pasobra bo no sa kiko por tin den e outo. Bo komprende? Tin tur e tipo di kosnan ei. Òf bo ta baha para patras di outo, bo san baha fe di outo ratu. Nos ta hasiel pa seguridat di tantu di nos komo di bosnan. Bo ta splika tur eseinan. Anto mi ta kere lo ta bon tambe m'a komprendé ku e pensamentu t'ei pa bai buska bodycam pa polis kana kuné. Anto pa nan buska e stun gunnan tambe ya bo no ta tira hende mata ku bo por dominá un hende. Pero si bo tin e bodycam. Anto e ora ei ta obligá e polis hasi e kos mas mihó ku ta posibel pasobra e ta wòrdu grabá, manera ta pasa na Merka, ya, ku hopi otro pais. Dus bo tin ku usa e equipment ku bo tin pa bo seguridat i pa seguridat di e hende mes tambe. Anto esei ta e kos importante, hopi bia nos komo polis, ai no, nada no ta bai pasa, no. Semper kòrda un kos ta bai pasa. Sí, sí, sí. Tempu mi ta traha, ora mi subi, mi ta bisa, mi ta bai kasa tardi. Anto, tin ora nan ta bisa, um, ai, Rigo ta manera, uh, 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 Un maniak e ta pone hende baf e auto, e kon tin nodi. Pero mi ta hasié pa, no pa mi seguridat so, pa e hende tambe su seguridat. Pasobra hende hasi un kos robes, a bira, bo por saka arma, bo por tira hende, a bin resultá ku un ta un koi tira e ta tin. Anto pa bo evitá tur e tipo di kosnan ei, bo por hasi el'e. Anto p'esei mi ta konsehá nan usa tur e e kosnan ku bosan tin, e ekipahe ku ta pa boso i e hende su seguridat, us'el e mas tantu ku ta posibel. Anto asina bo ta evitá kos, anto bo ta splika hendenan dikon bo ta hasié. Anto mi ta kere, wak, tin par di hende ta hasi drùk, pero bo ta keda splika nan, si nan hasi ònbeskòp, zundra bo òf ko, bo sa? Anto ora ki ta bai, bo ta bai na detené, pasobra e ta stroba bo den bo trabou. Bo por detené persona. Anto bo ta detené, bo ta buye, manera ora bo detené, bo ta buye, listr'é, link'é den outo, hib'é pa bo bai dilanti un fiskal ousiliar, bo ta traha bo proseso bal, naturalmente un hende asina no ta bai keda será, pero despues ke pasa esaki filial ousiliar, ku nan ta tuma su kaso, nan ta atendé kuné, nan por mand'é kas. Pero bo tin ku usa e kosnan di lei ku tin pa fasilitá bo trabou. Hone, si bo hasi e kos, ey, bo a skupi mi, bo ta ba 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 abusá di un ámtenar hasiendo su trabou, bo ta wòrdu detené pa e kos aki. Bo ta wòrdu detené. Si bo resistí kontra di bo detenshon, mi por usa agreshon kontra di bo. Bo ta bis'é. Ami ten un mi ta traha, mi ta bisa, anto mi ta bis'é, bo sa un manera, si bo hasi tal kos, tal kos ta sosodé ku bo. Bo ta komprendé? Pero bo ta bisa nan e kos ei, anto si si tin grabashon di dje, ta mas mihó ainda. Anto mi ta kere pa den e outo di polisnan tambe nan mester kuminsá pone e kos ku ta graba, ku tur ora ku e ba bai atendé ku os ei, e ta grab'é. Anto bo ta mira ki ta pasando. Ya si un kos pasa, Bo por bai bek usa e material ei. Pasobra, wak, nan explica bo. Den pasado m'a m'a pidi na hopi ocasion. Mi tabata ta den e caso di Banco Maduro, e e atraco. Mi tabata ta den tres atraco di banco. Mi tabata den tiramento di yen cos. Ora nos a yega nan a filma tracosnan, mi ta bisa nan, ban usa e material aki pa les material na skol di polis pa nan mira kon kos ta bai. Pero nos no ta hasié. Nos ta preferá usa material di otro pais, anto yen kos ta pasa kinanan ku nos hendenan ku nos por usa e material ei pa ku bo polisnan ku ta biniendo pa nan subi riba kaya, anto pa e polisnan tambe siña sierto kosnan di esunnan lokal ka pasa. Korekto. Eksperensianan propio. Eksperensia tambe ta pasa pasobra Akinan tin tiramentu, polis a tira. Polis a tira hende. Hendenan a tira riba polis. Ta tin bringamentu ku polis. Ta tin hopi chikon ei riba riba grabashon. Ta tin un biaha polis a dal un hende wanta masha duru mes, un pasahero ku keda tende. Tur e kon ei, bo por usa e kosnan aki pa leermoment, manera nan ta bisa na hulandes, pa bo siña e polisnan ku ta bini pa bira òf e aspirantenan ku ta bini pa bira polis. Anto mi ta sinti falta dje kos ei ku nos no ta hasi uso di nos eksperensianan lokal pa siña nos hendenan. Nos ta preferá di usa un klep ku a pasa na Hulanda. Anto en bes di usa e mesun klep ei ku a pasa ku nos hendenan na Kòrsou. So tin hopi kaso ku ta riba tape ku ta filmá. Vooral den e reconstructie nan ta haci nan cu nos por usa nan pa siña nos mes hendenan. Dus esey ta Sí, e filmacion ta un cos sumamente importante y loke señor Todea bisa sigur awendia tin camara tur caminda. Anto e ta no necesariamente camaranan di gobierno of di No, no, polis, di camara di pacus, di lugarnan, di tienda, pacus, di nogoshi, di cas Sí, di sí, hende. sí, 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 sí. Bo ta comprende? Filmacion ta no solamente un filmacion di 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 seguridad, pero cualkier firmacion ta oportuno pa conserva y usa nan den beneficio di, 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 specialmente di un formacion di un polis. Esa manera m'a pidi di atraco di Banco Maduro, m'a pidi nan ban haci un reconstructie e siguiente dia. E ta tur cos ta den nos fresco den nos memoria, nos ta reconstruele, pone riba tape pa nos tine. No, mester, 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 mester. Ma ya. Ta, hefenan ta disidí e tempu ei, un tabo. El a bai, no? Anto si bo ta tin un kos asina ei, ta un bon propaganda, un bon kos pa training pa. Polisnan benidero. Pasobra despues a sigui mas kos, a sigui pasa mas kos ku tiramentu ku venezolanonan ku torno ku bolbe. Bo ta komprende? Dus ta esei de kos. Ya, ya. Well, a spera ku ku tur e adelantonan teknológiko kombiná ku tur e eksperiencianan di pasado por sirbi pa e formashon di e generashonnan Sigur, sigur. Señor Todé, bo tabata tambe den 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 kabinet di hustisia. Awor señor Todé ta den parlamento, señor Todé tin un eksperiencia polisial sumamente amplio. Awor, djis un pregunta, pasobra mi sa ku señor Todé ta den kontakto no solamente den parlamento, pero ku gobierno, etcetera. Primé, na promé lugá, e e opinion di señor Todé komo eksperto, si e ta nesesario si òf no, Djis un opinion, no, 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 mi, mi ke sinta señor Todé den, den, den stoel di gobierno. Simplemente un, un pregunta ku mi sa ku hopi hende tin den su kabes. Si e ta nesesario si òf no, i si e ta nesesario, kiko tin di adelanto riba e tema di un helikòpter? Bo sa, mi no sa. Pa mi, bo sa, si mi, si mi, si mi pensa Riba mi mes asina aki, mi ta bisa pa nos tin un helikòpter riba un isla chikito asina aki, e ta sali hopi gastu. Pasobra un piloto bo tin ku pag'é hopi sèn. E mantenshon di helikòpter, un helikòpter ta kosta bo basta plaka. Su mantenshon ta kosta bo sèn. Anto pa tur bia ke lanta, sa sierto cosa mester tene kuenta ku yen kos. Anto nos ta un isla chikitu. Seguro. Seguro, hopi kos, hopi kos. I den pasado helikòpter di polis tambe a kai. Tambe a kai, si. Ku un polis a keda manka rond awe. Polis ku ta den dje. Anto mi ta bisa pa un isla chikito asina aki ku nos pa ku nos mi ta polis mas tur tur e polisnan konosé e isla dje bon ei mi ta mi ta kere nos mester tin helikòpter. Si bo tin dron i kuerpo tin dron bo tin dronnan ta sali mucho mas barata e ta hasi e mesun trabou e ta e por bula Sigui hende, bo sa unda nan ta, kon bo ta changa nan, kon bo tin ku hasi sierto kosnan ku nan. Pasobra si bo tin helikòpter, nan basha bala riba bo helikòpter, eksplot'é, tir'é, kai, mata hende. No. Pa un isla chikitu, ami ta kere no mester. Un kos, sòru pa tin mas polis riba kaya. Bo mester tin polis efó. Bo mester tin polis paden. Mester tin polis efó. Anto ta un dje problemanan ku ami ta haña ku nos mester kambia ta e sistema di patruyá. Pasobra wak, Herman, kalke kalke momento, kòrda mi ta kulpa niun hende, ni kuerpo, ni mando, ni mi nada. Tin ora mi ta sinta, bo ta sinta un adomino un kaminda, bo ta sinta ku poko amigu, bo ta sinta tres kuater ora un kaminda, no ta pasa un outo di polis. No ta pasa un outo di polis, anto bo ta bisa. Bon, ta kiko esaki? Antes, ke tu bai tin un outo polis ta pasa, e ta bai, e ta bin, ora e mira un par di hende, bo ta lora se kende nan, bon, kanta, ki ta pasando aki? Ah, wega dominó? Ah, bon, para papia un ratu, sigui bai. Pero, bo ta, bo ta, bo ta sinta, bo ta kabia un softball, por ehempel, bo ta sinta na un snack, nan ta sinta dal un par di bitter. Yo di polis. Ami tin, ami tin 15 aña bibando kaminda mi ta biba. I mi ta kere ku ami por konta ku dedenan di un man e bianan ku mi a yega di mira un auto di polis pasa dilanti mi kas. Den 15 aña. Mi ta kere, ke, ke men, afortunadamente ta un bario trankil, pero tòg e, e, e hendenan di e bario kisas no ta e problema. Ta e hendenan ku tin biaha ta bin den bario pa, pa, pa. Anto ami ta kere, esei ta mi, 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 mi pensamentu, Di mi eksperensia, nos mester tin mas polis riba kaya pa kuri patruyá. Bo ta evitá mas tantu kos, anto hende ta mira ku tin polis pasobra si bo mira riba kaya tin hopi infrakshon ta sosodé den tráfiko. Esei ta otro kos. Ami ta mira konstantemente, por ehèmpel, autonan sin lus ta kore anochi. Infrakshon, no? Si, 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 si. Infrakshon. No tin nada. Anto mi ta bisa. Anto no tin kòntròl. Mi ta bisa, kon por ta posibel ku un auto ta sali kore rònt Kòrsou henter anochi, anto e no ta topa un auto di polis ku ta par'é? Bo ta komprendé? Anto, anto, wak, infrakshon ta kuminsá na un kos chikitu. Si bo para e fe chikitu, e por bira grandi. Korekto. Bo komprendé? Si bo lag'é keda chikitu, e ta keda chikitu, krese, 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 bira un monster. Anto hopi kriminalidat grandi ta kuminsá riba kaya. Pasobra bo no ta horta den bo mes kas. No ta yama polis na horta den mi kas. Ta un hende ta bin fei kaya, drenta den bo kas, hecha un baina, sali bai kaya bek. Ke men di kriminalidat ta kuminsá riba kaya. Anto pa bo tin un tiki kòntròl di kriminalidat riba kaya, bo mester tin mas kòntròl riba kaya. Pero berdaderamente kòntròl si. No kuri djis pasobra mi ta kuri, hasi kòntròl. Pasobra mi ta haña hopi bia e reklamo tambe ku tin hopi polisnan ta kuri hasi nan kosnan personal en bes di hasi e trabou. Tin ora mèrdia bo ta mira mas outo di polis ta buska yu for e skol ku nan ta kuri patruya. Anto e kosnan ki wak mester buska yu for e skol, traha un deal ku bo kasá òf ku e mama wak ken ta bai buska òf bo ta na trabou. Mi ta tuma mei ora pa mi bai buska mi yu ku mi outo i ba kas. Pasobra bo bai buska bo yu ku bo ku outo di polis. Awor un kos a sosodé, un kos pisá, un tiramentu, kon bo ta bai ku bo yu? Bo no por bai kuné. Anto tipo di kosnan ei mester ban kuminsá kambia un tiki. Pasobra bo ta mira muchu kos personal ta sosodé. Of bo tin ora bo ta bo ta kuri den un outo, bo ta mira un outo sin lus ta kuri, un outo polis ta pasa el e sigui bai. Sí, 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 sí. Anto bo ta bisa dikon? Sí. No, ban drecha. Sí. Ami a mira un dia, m'a bis'é, m'a bis'é na diferente okashon, ku ami a mira un dia yegando na lus di tráfiko ei na Santa Maria, kaminda tin tin Pizza Hut ei, ma mi ta yegando na lus di tráfiko, anto m'a mira ta tin un outo partikular i ta tin un outo di polis. Ami ta bisa, mi no ta kere ku e auto aki ta bai pasa den lus kora pasobra mi no a mira intenshon di para. Anto ami a bisa mi no ta kere ku e auto aki ku un auto polis su tras a bai pasa den lus kora. Wèl, e auto a pasa den lus kora, e polis tambe, mi di kasi sigur e polis ta bai par'é. No, e homber bai direkshon di di mi lucha, e polis a sigui bai. Anto mi ta bisa, kon kon nos por biba den un komunidat kaminda nos a pèrdè tur sòrt di rèspèt? Pasobra, lamentablemente, antes, tempo ku mi a yega Kòrsou, 43 aña pasá, shon polis tabata shon polis. Sí. Awendia no tin respet ni nada. Ya, anto ora ku un polis kisas ta aktua un tiki ku man duro, nos ta bisa si, pero si no tin respet, si bo ta mira ku tin un outo polis, bo ta sigui. Pero ta p'esei mi ta bisa bo, ami no sa kon e sistema ta, anto mi ta pidi pa nan mester kambia e sistema. Nos tin hopi bon polis. Hopi bon polis ta trahando awor aki. Hopi bon polis. Nos tin poko reshershenan ta hasi trabou estupendo. Masha bon mes. Esei mi kier a bisa. Sí, ku si tremendo. Kisas nos ta papiando di patruyahe, pero. Pero nos mester minsa kon nan mester bai wak un sistema kon tin ku i ke den otro, pasobra mi a komprondé ku tin mas tantu hende den e kuerpo ta traha den parti investigativo ku tin riba kaya. Anto e koi mester bòltu. Pasobra si e no bòltu, bo ta haña bo ta pone mas, mas hende na investigativo ku despues bo no tin hende riba kaya. Pasobra bo ta keda investigativo, kaya ta keda bashí, e nan ta keda hasi nan problema ku esun ku ta hasi investigativo ta keda haña mas trabou. Anto e ròl e mester bòltu. E mester bòltu. Anto ban bèk to basics. Korekto, korekto. Anto esei nos mester kuminsá hasi bèk. Korekto. Awor, señor Tadei, nos tin ku hasi un pausa chikitu. Ora ku nos bini bèk, pasobra promé ku nos bai pa e break, mi kier a bisa loke señor Tadei a kaba di menshoná. Di un banda nos a bisa kisas e parti, ami no ta eksperto, pero loke nos ta mira riba komo desaroyonan den un komunidat, en bèrdat tin biaha nos ta sinti falta di polis riba kaya, e ta bèrdat, pero Ami ta bisa nos tin ku duna un compliment tambe na Cuerpo Policial paso e resolucion di casonan ta sucede, casonan dificil cu ta keda resolve den tempo Ta wordo cortico. resolve. Si, si, si. Esey, esey nos no por Pesey kita. mesmo a Si, bisa, nos si, tin si, un si, bon si, grupo ta si. haci investigacion. Correcto. Tremendo grupo, pero nos mester cuidao pa nos no, manera nan ta bisa na ingles, burn nan out. Exactamente. Pasobra si nan burn out, ba coy awa. Si, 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 si. Ok. Señor André, laga nos ban un pausa y ora cu nos bini bek, laga nos ban pa e parti di, di, di parlamento. Kisas pa cuerpo policial ta un, un fortuna cu tin representante ex polis den parlamento cu kisas por yuda cu tur e necesidadnan kisa y e parti di ley cu nos a bisa cu nos no ke lag'e afo pasobra esey kisas ta un di e ayudanan grandi cu kisas parlamento por duna di cierto adaptacion etcetera etcetera pero esey nos ta tende un bes aki di cierto de ora cu nos bin bek for di un par di anuncio sumamente interesante. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, belek barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishita curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Promé ku nos kontinuá ku nos kombersashon, nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bos dan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku un kompromiso ku salú di Kòrsou i alabes un kompromiso ku e palabra konfiabilidat, konfiabilidat den kada tèst i den kada resultado, tantu pa e pashènt, tantu pa e kliente, usuario, kon ku nos ke yam'ele, komo pa tur esnan den e kadena di kuido, pasobra hopi bia un tratamentu ta kuminsá ku un tèst di laboratorio. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den un ambiente dushi. Semper nos ta bisa kisas en berdad nos ta reconoce cu nos no ta e supermarket di mas grandi di Corsou. Nos ta esun mas dushi, esun caminda bo ta haci compras den un ambiente great di famia pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Sambil, atrobe cu un preparacion grandi pa Tur pa inter siman nos tin diferente evento pa kompartí ku pueblo di Kòrsou, tantu den kada un di nos tiendanan i kada un di e restorantnan òf e lugánan di dibertishon pa mucha i pa hende grandi. Nos ta invitá bo pa bin kompartí e ambiente di famia, e ambiente dushi di Sambil, the one and only. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial, un empresa cu a caba di haci 41 aña dunando servicio na un comunidad den e momentonan dificil ora cu nos ta perde un ser keri. Ta p'esey bo tin cu laga esey den man di un organisacion cu conoce e trabou y cu tin e experiencia suficiente paso tin cosnan di atende huridicamente, legalmente, cosnan sanitario, e ceremonia como tal. Masha hopi detaye ku kisas e doló mes no ta laga bo hasi den un momento difísil asina aki. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. I na nòmber di Curinde, Curinde kreando un nètwèrk kada bia mas grandi pa e invershon, pa e hasimentu di negoshi den un sektor asina importante manera e zona liber, zona franko, zona komersial i esei ta rekerí kisas di un interrelashon ku Curinde a bin ta krea a lo largo di su eksistensia pa awendia ku orguyo por pone na disposishon di sektor empresarial i komersial un organisashon kompleto na bo servisio pa no pabia mes di nos parkenan industrial fomentando e nasimentu di empresanan nobo ku rinde, dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Televidente, nos ta bek ku mas di nos kombersashon. Nos invitado awe, señor Rigo Todé, parlamentario pa partido MFK, i nos a laga algun interrogante den aire promé ku e pausa. Señor Todé, awo ku señor Todé ta den parlamento, tur e desafionan ku polis tin komo kuerpo awendia, Kon nos por yuda Cuerpo Policial for di Parlamento? Bon, wak, Parlamento un kos nos ta hasi sigur, awor ki nos ta nos ta kuminsá studia tur e kosnan pasobra nos tin ku ban atendé ku e presupuesto di pais. Anto mi ta studiando maña mi paketenan, dos bundel diki, mi ta studiando e lokualnan pasobra mi ta den Komishon di Hustisia tambe. pa parlamento. Dus mi ta studiando e kosnan di mi promé, anto kaba mi ta wak e otro otronan ku tin. Anto den hustisia ta unu ku ta un dje e begrotingnan mas grandi den hinter e begroting di kos, di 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 pais. Anto bo ta mira kuantu sèn ta hinka den dje pa ku trabou polisial. Anto E kos ta pa bo mira e trabounan ku e minister di hustisia ta hasiendo, kiko e ta bezig kuné pa yuda kuerpo, pa wak kon nos por aprobá esei, pa e haña e sèn, pa e sigui yuda e kuerpo, pa e kuerpo sigui bai dilanti. Bo komprende? Entonces esei ta un dje kosnan. Tin un kos tambe ku hopi hende ta papia di dje, E opleiding pa bo bira polis antes nos ta dura un diesdos, diestres luna pa nos bira polis. Anto awor aki e kos ku ami mes no ta di akuerdo kuné tin un opleiding di tres aña. Pa bira polis tres aña? Nos a bira polis diestres, dieskuater luna, tremendo polis. Ami a bisa semper mi tabata e mihó polis na mundu. Pero Pakiko tres aña? E buraku den di tres aña ei bon ta ser'é. Anto mi ta kere mester bin un manera pa kap e kos ei. Hasiel un aña i mei. Sobra un tin nodi pa siña tres aña pa bo bira polis. Ya, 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 ya. Bo ta comprende? Dus ban, esei ta un dje kosnan mi ta bisa, mi bisa kape, hasiele menos. Kape lèsnan mas nan mas serka, laga e nan ki studia, bin poli, pasobra bo mester di mas hende riba kaya. Kuerpo polisial tin un buraku. Anto nos tin ku yena e buraku ei. Pero si nos keda hasi e opleidingnan tres aña, e buraku ta bira mas grandi. Pasobra tin mas hende ta bai baha ku tin hende ta drenta. Pasobra kòrda bon, CBS kaba mes a bisa ku kasi 50% di nos poblashon ta e señornan. Sí, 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 sí. Anto denanti hopi polis ku tin ku baha. Dus nos mester ban buska modo di sera e buraki ei. Anto den e presupuesto mi tin ku kaba di, pasobra mi a kuminsá kuné, mi tin ku kaba e wak pa mi bai den esun di skol di polis, e e e e opleiding instituut. Anto pa einan mi bin hasi sierto preguntanan, hey, esaki mester sosodé, mi ta haña mester ban hasi esaki pa e tempu bira mas kòrtiku pa nos haña mas polis, mas lié riba kaya. Bo komprendé? Anto, anto e kos ta den den parlamento mi no t'ei pa polis so, mi t'ei pa henter e pueblo, pa tur kos. Dus mi tin ku wak e kos general. Dus, anto mi ta hasiel tambe. Pasobra ami no ta e promé polis ku a drenta parlamento. Sí, sigur. E promé polis, si mi no ta erá, ku a drenta parlamento ta Richinel Luke. Richinel Luke. Sí. Ok. Si mi no ta erá, mi por ta bruá. Richinel Luke ta e promé polis ku a drenta parlamento. E tabata promé ku Atacho? Sí, e ta promé ku Atacho. E ta, fei tempu parlamento tabata ta Bo ta traha. Conseho Insular of? No, no, e ta, e ta, e tabata parlamento, pero e no tabata ta full, full time. Oh, ok, ok, ok. Bo mane, el, el a drenta, despues ta tin Atacho, um, Juniel Carolina tambe tabata polis, awor aki tin ami ku Seintje. Correcto. Seintje ta polis ainda. Sí, sí. Ah, Pek Pisas. Correcto. Ta, ta polis sí, sí, ainda, sí, pero e ta cos ei. Anto cu Deus ta nos ei, ta e grupo polis cu a drenta den parlamento. Bon, mi ta kere cu na e momento ki ta e, e, e momento ideal pa cuerpo policial haña tur e, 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 e e, adaptacionnan cu, cu ta rekerí. Pasobra Sí. den gobierno y den parlamento. Correcto. Wak, um, e minister a traha. El a manda su cosa den, nos tin kabiwake, anto pa nos hasi el e pregunta den parlamento, pa despues e duna e splikashonnan kiko ta e kosnan ku ta bay bira, anto ami vooral mi ke e splikashon di e temporada pa bo studia pa polis. Bo manera mas diskuti esei un tempu kaba nos ta tin un par un reunion tempu mi tabata den kabinet. M'a diskutí esei huntu ku skol di polis, e hendenan di enseñansa, ku hendenan di una, yen kos ei, pasobra nan a keda bin ku kuenta di mester bai siña polis universitario, koe kens. Pa mi bai siña pa polis pa bira universitario mi ta bai studia bira un meester in de rechten. Laga pa ser sincero. Bo comprende? Siña mi pa mi hasi e trabou pa mi sirbi mi pueblo komo polis. Esei mi tin ku siña. Kon mi tin ku resolvé problemanan, kon mi tin ku atendé ku agresividat, ku tur e e e krimennan, e kosnan ku ta pasa riba kaya. Bo bai siña mi kos universitario? No. Administrativo, no. Ah, e mester. Siña mi kon manera nan a siña nos antes kon bo tin ku sali hasi bo trabou komo polis. Anto e kos di mas importante ta ora bo sali pa bo tin un mentor ku ta guia bo bon. Bo pon un mentor ku e mes un kabisiña ainda. Antes pa bo bira mentor bo mester tin Por lo menos ocho aña polis bo mester tin e rango di agente esta clase tempo ei. Sí, sí. Bo mester tin cierto rango, anto e ora ei bo por bira mentor. Despues e cos a cambia, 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 despues bo ta haya hende cu un strepi ta mentor. Nan ta bay. Despues nan ta coge tur e polisnan ei pone nan bou di un hende. No, nan ta bay. Bo mester tin e hende pa sali ku bo, siña bo e trabou, zundra bo, manda bo kaminda bo ta sali ki ora, ora bo ta hasi bo kosnan robes. Bo sa pa bo siñ'el e trabou the hard way. Korekto. Pasobra. Awor señor, de, de, for di parlamento. E kosnan i e observashonnan ku señor Todé ta hasi, ta kosnan ku bosnan mes por yuda kanalisá pa logr'é? Ah bon, sí, pasobra mi ta bin ku e proposishon pa pa minister, anto pa wak kon e ta bai sòru pa e wòrdu ehekutá. Anto si e bai, ya, e wak un por kambia e djawe pa mañan. Bo tin ku bai wak kon tin ke den otro, por ta e próksimo opleiding ku ta kuminsá òf na 2026, nos por traha un opleiding ku ta dura un aña i mei ku Asina e ora bo hasi e les mas kòrtiku ku por ta bo ta bisa na 20 30 nos por kambia sierto kosnan ku nos tin mas polis riba kaya ku nos tin polis indikativo. Dus tur eseinan ta traha tempu, ta tuma tempu. Bo komprende? Anto mi no ta kere den e sistema tambe ku hulandesnan tin ku bin bisa nos ki nos tin ku bin hasi komo polis. So nos ta bou di e Rijkswet. Bo e polis tambe. Pero bo san sistema na Hulanda ta otro fe nos sistema akinan. Sí, sí, ta un problema cultural. Ta un problema cultural. Nos cultura ta otro fe cultura hulandes. Anto kon nos ta atende ku polis akinan ta otro kon e pueblo na Hulanda ta atende ku nan polisnan. Bo ta comprende? Anto hopi bia nos ke bai Hulanda pa siña. Wak, nos por bai Colombia bai siña tambe. Pasobra Colombia tin un dje mihó kuerpo polisialnan den henter e e e hemisferio aki bandanan. E henter e region. Ya. Ke men di bo por bai e paisnan den bo bisindario tambe bai traha ku nan pa bo siña kosnan. Pasobra nan tambe tin nan eksperemensia ku nan kon nan kon nan tin ku hasi elei. Anto te kos ei nos tin ku hasi mas tantu. Ban usa nos region pa nos ban dilanti. Ya, ya. Ban oh, señor Todé, papiando di region, nos tin un, un, un situacion ku ta causando cierto preocupacion den nos comunidad. I ami a traha algun reportahe pa e rednan sosial ku intencion no solamente di, di, di informa, pero pa trece den e esfera internacional te caminda cu nan por yega. Hoy afortunadamente a través di nos canal di YouTube nos por yega unda cu ta. Pero nos tin cu analisa e, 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 e daño cu e situacion actual ta haciendo na nos turismo. Pues un hende cu ta tende cu Corsou, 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 problema cu Venezuela, cu torno, cu bolto, ta pensa dos biaha pa planea un vakantie bai Corsou. Paso, no, einan ta bisa cu einan tin problema. Awo, um, ami no sa kiko ta e manera cu kisas nos por Nos ta depende di relacionnan exterior for di Hulanda, meskos ku nos a kaba di papia di polis, etcetera, etcetera. Den nos parlamento, kon nos ta analisá e situashon geopolítiko aktualmente den nos region? Bo sa, promé ku parlamento, ami tambe tin mi pensamentu riba e kosnan ei. Mi ta haña kos ei ta hopi laf, hopi yammer ku un pais poderoso grandi manera Merka ta hasiendo e kosnan aki, buskando problema. Anto pa kolmo nan tin un base merikano akinan. Nos relashon ku Venezuela ta di años, mas ku shen aña. Relashon komersio, relashon familiares, relashon turístiko, kultural. Mi tambe tin primu ku primanan venezolano. Ke men di e tipo di kosnan ei, minister president nan a hasi sierto preguntanan por eskrito na minister president, anto el a papia ku Enan di Hulanda ku torna ku bolbe pero mi ta kere ainda e mester bini parlamento pa bin duna sierto splikashonnan pasobra e mes no tin tur informashon ke ke pero nos mi ta kere nos bo sinta keda sinta warda si i den esaki ta mi pensamentu pensamentu di partido esaki ta di Rigo Todey. Mi ta haña ku nos parlamento mester pone un punto. Esaki ta nos standpunt. Nos ta haña ku asina aki nos mester manda bisa Hulanda nos pensamentu komo parlamento di Kòrsou ta asina aki. Anto ku nos ta un pais di pas. I nos no ke pa nada dje kon ei sosodé. Pasobra Merka a a a bula dos tres barku kaba ku ke ku ta ku a sali afó. Ku nan ta bisa Pasobra tur kos pa nan ta terorismo awor aki. Un piskadó di nos tambe por disidí laga e bay piska e banda nan, nan ta bul'é. Anto ki bo ta yama nos hendenan narco piskadores? Bo ta komprendé? Anto e kosnan ki mester kaba. Merka mester stòp di ser polis di mundu pasobra e no ta polis di mundu mas. Mundu no tin polis. Mundu tin hende, Dios ta dirigí, laga nos ban sigui biba den pas ku otro. Den armonia ku otro. Den armonia ku otro. Pasobra bo ta hasi koki ku eseinan, anto kaminda ku bo ke, ku bo tin ku hasié, bo no por hasié, pasobra bo ta haña sla bèk. Dus mi ta haña e kos aki ta hopi laf kon un presidente ta bin na televishon bisa ke el a mata hende. No, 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 e kos no por, e kos aki ta kontra di lei. Pasobra nos ta biba na un pais ku nos ta traha ku lei. Den awa internashonal bo no por bula un boto, bo no por. Anto bo ta bo ta bo ta bisti e mesun maskarada ke matayanu di Israel ta bisti. So bo ta matando hende, inosente tambe. Pasobra te awe mi mira ku ta tin droga, mi mi sa ta ken kiko nan ta, pasobra tin un periodista di San Domingo bisa ta dos dominikano. Presidente di Colombia ta bisa tin colombiano riba e botonan ei. Anto laga nos ser sincero, 87 por ciento di droga ku ta bai Merka ta sali na e parti parti pabou di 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 Colombia. Ta 5% ta sali pariba aki den Caribe. Kon bo ta manda 15 barku ku barku di kiko ku avion ku FJC FJC 35 na Puerto Rico pa bo kombati 5%, anto e 87% ku ta drenta dje e banda awor. Kuminsá wak e problema na bo kas. Ta na bo kas e problema ta. Teinan nan ta laba e sèn. Ta 380 milyard dòler nan ta ganando ku droga den nan ekonomia. No bin tira pará riba nos aki bou bisa Venezuela ku presidente Nicolas Maduro ta ta na kabes di tren di Aragua. Anto bo ta bai kontra di e kontra di e lokualnan ku bo inteligensianan mes ta saka mustrando ku e tren di Aragua ku nan no ta deal ku kiko ta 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 grupo di atrakadornan ta ku tònde ku bolbe E gruponan mas tantu den droga ta esunnan ku ta sali fei Colombia, anto bo tin ocho base merikano na Colombia. Anto e kosnan aki mester kaba, pasobra nan tin ka nos den problema ku Venezuela. Wak, Herman, mi ta kria galiña, mi tin un par di karné. Dia nan a sera, dia ta ta sera ku Venezuela, mi no, mi ta tin nan ainda, despues mi a kuminsá kria nan. Nos ta kumpra un bal di hoi, bal di hoi, kasi 80 florin ku ta bin for Canada of Merka of si bo tin kaña for Europa. Kasi 80 florin un bal. Depende kuantu bestia bo tin, bo tin ku tira pa nan pa nan kome. Nan tin ku kome yerba dobia pa dia, bo ta tira pa nan. Dia nos a habri bek ku Venezuela, mi ta kòrda e gobièrnu di Pisas ki mes nos a logra habri bek ku Venezuela ku nos kuminsá haña fruta, bèrdura bek, manera nos mester haña nan na preisnan ku e hende normal por kumpr'el. Nos tambe kuminsá haña yerba di Venezuela pa bestia. Wèl, bo ta haña yerba entre 15 pa 20 florin Diferencia pa un grandi. bal. Ja. Bo ta comprende si un cos pasa cu nan cera nos, nos, nos porta, cu Venezuela cera porta cu nos awor aki. E criadornan di bestianan aki ta den un problema hopi profundo. Pa colmo Trump ta pone tarifa riba tur locual cu ta sali fe dje. Nos ta den problema. E criador di bestianan aki nan ta den problema. Ami ta sinti ku e problema di Merka ku Venezuela tin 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 diferente kos, diferente ángulo pa mira e situashon. Obviamente loke nos tin ku tene presente ta ku Kòrsou no tin arte ni parte Ni parte, pa ningun korekto. di e dos bandanan. Tur Anto dos banda ta nos hendenan. Korekto. Nos ta I bon ku tur dos. Korekto. I i i e situashon kon. nan ta deal ku un problema ku kisas nan tin e asunto di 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 Tren de Aragua ku ku tur e kosnan ku tin meimei di e e e e asunto hopi biaha awendia tur kaminda ku nan ta ku un venezolano sera ta Tren de Aragua. Tren de Aragua ta un organisashon espesífiko awo Con e ta e ta un tiki dificil y lastimamente nos ta yegando na final di nos programa, pero e e e ta realmente un problema cu mester analisa debidamente pasobra no por titula cualke hende, por ta un hende a horta un potmoni den un den un metro unda cu ta, ta Tren de Aragua, pasobra e ta venezolano. Pasobra e ta un por. No, e e pero obviamente mi ta comprende e e e situacion con nan ta presente. Y y y Tren de Aragua ta un realidad y y y nan a mata masha hopi hende, nan a haci, pero djey nan pa bisa cu tur cos cu ta sucede rond mundo, ora cu un delincuente ta venezolano ta Tren de Aragua, Tren de Aragua ta Con ta con ta ke tren di Chicago, e tren di Washington, e tren di New York, e tren di California, e tren, con ta cu nan? Nan si ta bon anto. Pasobra ta na Merca tin tiramento tur dia. Sí, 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 e ta berdad. Ta na Merca droga ta drenta tur dia. Tin barionan cu cu e zombinan, e tenafil, e droga ey, ta na Merca ta worde produci. Bo bo no ta bringa esey, laga e cos ey mata bo pueblo. Anto bo ke bin aki bou nan bin bisa un presidente ta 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 na cabes di un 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 no ta su bisa e cos manera e ta. Ami ta bisa e cos flat. Ta su petroli bo ke. Ta esei bo ke pasobra pa colmo Merca shutdown. Ta su petroli bo ke. Anto en bes di bo koe bo sèn us'el den bo pais pa bo no shutdown ku hopi hende no ta bai kas ku nan ta wòrdu pagá, bo ta koe bo sèn hink'el den un guera di Ucrania ku Ucrania ta pèrdè. Wak, mi ta bisa e kosnan aki nos pais mester keda leu. Anto nos ta pidi, mi ta pidi pa e kos aki pa Merka no hasi e fout ei. E hasi el, nos ta den problema. Pasobra Venezuela ta bisa, bo tin un base amerikano akinan, un kos e por hasi, destruí nos pista ku nada no por subi baha akinan. Anto ora ni KLM ni otro avionnan no por yega nos turismo, nos a muri mes. Nan a sera porta pa nos, nada no por drenta. Ta guera tin barku ku ta bin trese cosa ku nan ta bisa mi ta bini pasobra nan ta kapa e bula mi. Algo cierto de e pida ei, nos tin algun tipo di comunicacion cu Hulanda pa como kiera cu ta nan ta dicidi riba e tereno ei pa nan sinti kico kico nos nos pensamento ta? Sí, wak Kòrsou tambe tin di bisa den buitenlandse betrekking. E tambe tin di bisa. Pero naturalmente Nan ta decidí. Hulanda ta un aliado di Merka. Bo ta komprendé? Awor, nan tur ta mira ku Hulanda ta aliado di Merka. Pero naturalmente, Venezuela sa kon nos pensamentu ta. Pasobra Venezuela ta bisiña di Hulanda, e ta bisiña di Kòrsou, Aruba. E ta bisiña di Kòrsou ku Aruba. E ta bisiña di Hulanda. E sa kon nos pensamentu ta ku nan. E sa ku nos tampoko no ke e tipo di kosnan ei. Pasobra problema di Venezuela ta na Venezuela mester wòrdu resolvé. Pasobra mesun kos ku tin problema na Kòrsou, ta Kòrsou mester resolvé politikamente. Ya? Mi no ta mete den polítika di Venezuela. Pasobra un kos si, poko dia mi a sinta mira kon Sabana Grande ta awor aki na Venezuela. Sabana Grande ta un luho. Ta un bunitesa. Ya, ya. Sí, obviamente Caracas, eh, pa mi papia di Caracas, mi, aunke mi tin basta tempo sin bai, pero segun tur e, e, e amigunan, tur e famianan ku ta papia, Caracas ta dividí den dos sektor, un sektor pudiente i un sektor kaminda pobresa tambe Sí, ta ekstremo. korekto. Obviamente, eh, e parti este di, di, di Caracas, Eh, bo tin, bo tin esei. Tur, tur luho ku tin i tin un parti kaminda hende no tin pa kome. Juist. Ese, esei ta un realidat. Pero e kos ta, nos mester sòru laga Venezuela handle su problema, Merka atendé ku Merka, aya bandanan to laga nos keda pas i trankilidat mei mei di nan dos. Korekto. Anto evitá pa tin mas tantu kos. Pero mi ta haña si ku nos mester pone Un punto ku Parlamento di Kòrsou ta kontra ku si Merka ataká òf hasi kiko ta ke no ta usa nada di nos akinan. Bo hopi ne? Anto, si ta posibel mes, ora kontrakt yega, kibra e kontrakt hende aki. Pa nos ta mas trankil riba e lugá aki. Ya. Well, ban spera ku e sano huisio prevalesé den tur sentido i den tur e paisnan ku di un manera of otro tin di haber ku e situashon i ku realmente lo bini un solushon via diplomátiko i ya, e situashon na Venezuela ta, nan ta bisa na spañó, harina de otro costal, meskos ku e situashon di Merka i manera señor Todé ta bisa ban nos ban spera i pidi Dios ku nos no no tin nada di haber den e konfliktonan ei. Señor Todé, un danki spesial pa bo bishita, nos a keda ku algun interrogante ku nos no a papia riba dje, pero Nos ta hasiel e next time. Exactamente. E ta habri oportunidad pa un siguiente entrevista den un termino cortico pa nos sigui conversa. Foral e parti di e adaptacion di leynan y e falta di huristanan, kico nos por haci pa bin cu un solucion pasobra si ta un problema cu tin basta aña cu mester bin un solucion. Cierto de danki pa bo tempo y un placer. Feliz anochi. Masha danki. Feliz anochi na bosnan tambe. Danki pa e sintonia y te na nos proximo programa.